Simnao tini hanya hai tipramo thaya karlayai 110 family 420 putar IPF ti bana rom laikya Simnao jora kaisya IPF ti fan kerei eng tongmani tini ketal joyen manei hanya hai IPF ti hezamara langma ketal fan ketal hai englai jau kha tamoni hinke buskango MP election no buskango kaisya party ya karlayai te kaisya party joyen engbai mani tiprasa political nukjak phaikya Dini Simnani Hejamara Constituency Hall Nogo Kaisa Pandani Bisingtui IPF tini GS Hopon Deburma Dal Bidal Party Yakari Fainai Rokno Lamsogui Nahalaikia Abuno Karibo IPF tini Dal Bidal Adong Rogbo Manjak Hagia Dear friends, norong no pipeline hambaya paro. Tini sini joining program bo norok phai sokai mani bagai. Tini muloto Simna oncol ni, Simna constituency ni, jeng tini Hezamara bo kaisa joining program khlai tonggo. Tipra motha CPIM tai kebangma party ni ya kari. Sini IPF ti party bo. Tini mo prothom bakago, tak puila bakago. 110 family ni 420 voter. Tini IPF dolo borok jogdan khlaika o jogdan khlaimani pandawa norok phaisok khlaimon bagi norok no hambai ar borok no jotoni selai lamsogo jara tini jogdan khlainai rokno join khlainai rokno tini IPF tini adorsho Tipraland no je mannani musukmani je tagir erpore IPF tino ekmatro political party je party buskango dorjoramboi shuru theke tabasuk jora जों चेंगै tini teruk buskango kebangma dabi mannani bukhak thangtongo norok nichoi khanana Delhi bo kebangma durcha bunglai tongman rok Tripura Territorial Council rok kene choli tongman rok abo jottona IPF tini 2017 o boromura bo je rasta roko khlaiye Tripura rajyo ni itihas ek toiri khlaimani fosol hisabe जों abo BJP by alliance mani bisingtoi kebangma mani mannan thangi tongo abo nogoi teruk buji baikha chini bororok ja aw IPF tino kaisa political party je discipline ni bisingtui kuno walai suklai kuno corruption khlaiani bisingtui जों agogoi tongo borok saiman ka sekango kisitan neta tini IPF tini jara dorjo kurui borok yakari thangka haipana जों jara dorjo khlai tong tongnai borok जों tini teruk agog manmani borok nogoi tongo borong bagi borok no haina hai pipeline hambai IPF tini proti oito tonmani bagai ini o jogdan o press meet ni bisingtai ang obono jotto lokorong nang koinani musungo borsa narak di IPF tini uporo IPF ti matro ek matro political party je political party ti prasani bagi kichu na kichu rifait ti payman kangke aba IPF tino mannai aba angno guarantee ri saka takut tebo gusto ti pramothani besel nukhung rok phaiga 110 family ni 420 butaro maximum no ti pramothani but tini oro nogara english sab manja phaiga ojomangai tini ni o jogdan sababo joining program ang general secretary Sopon Deburma IPF tini logi tongo vice president Khorokne borom ganang ex MLA Dhirendra Deburma Mohoday tai kesa vice president tini retired TCS officer Sar Pradeep Kumar Deburma tai tini central kebangma netritwa khasuk hambai sateksa kaitako sungje sung nugimano kisa salsikang Tripura Motha Party ni MLA Brom Gunang Ranjit Deburma je Tripura sani bagai je dabi tuimanote wakto punrok nathari sanani jora sokpai ba musanani jora sokpai heri samani obole abon tile nang tam sanan musu tamono mane wakto chalainai bro abose puila poriskar na nang tamono mane wakto ni bagai khate ang bagicha media unukha malah panggunang 14 ta 15 ta abo to saimia TTC mane chale khito abdul sentui femani chakai chathon ab ka hamkok sarati prasan sar na bagin puitong usul kok kai obono
TTC যদি হিংকা আং সানানি মুসুঙ্গো আবো 2018 IPFT by BJP Alliance ni bisingtui shukti ni bisingtui modality committee khamani bisingtui abo TTC phaisok pekha je karone sini mul dabi to Tipralen dabi haipano tabo abo process logana abadatonor Tripura Territorial Council no yasak sokdi hingmani bage jong kokoro a romna thanga a kotor romna thanga angke to laiti a kotor pulyabo nangya phano laitya puthi rok to namle aka abono jong khibi kabnai diba ঠিক আছে Tipralen তো সানাই দङ आरो नि बेसिक TTC रिना इनके जोंनाना आ कक नि बागिनो Alliance नि बेसिक तो 2019 त्रिपुरा विधानसभाव हुइला राजनाथ सिंह राज्यसभाव बिल तुमानि परे अरचिनि त्रिपुरा असेम्बली पाथका 2019 आ बिल पास खालायरि रहरका आंगरनो क्लियर सानानि मुसु 2019 जे बिल पास का TTC नि आपरो Tripura Motha political party bahasaya ko bah tabung nini jara wak canai kom canai hinero boro rastiti ho sen borong buma sangnya ko norok asa edi sekangno borok ne asa esani sekangno IPFT BJP Alliance ni bisingte TTC bill pass ngi pekha jodi boro abo tu nyo phaikan ke borong no sisungde je TTC ora Bidhan Sabha o bill kapro sabo buddhi pass khlai roka bo MLA bill pass khlai roka nichoi BJP ne MLA IPFT ne MLA borok bill pass khlai na tine rajya sabha hui abo 90% काम complete Tripura ni kuno काम करिखा जतनो complete kai horja abo ga jaga draft committee parliamentary draft committee ho abo review ngi tongo 10% baki tongo অবশ্যই মাননাই এই কারণে আং সাবো যে অবো অলরেডি বিল পাস হই থাকা তাবো আরো আবনো তুই কেবো চুক্তি বখলাইন নাংয়া কেবো কোনো আন্দোলন নখনা নাংয়া আবো যে কামনাম তমনে আবো কাম হইতা আং লুকুরনো কইনাই যারা চুক্তি খাইনা থাংনাই হনাই বড় জানিবো কইনাই পিছনা কিছু তুই ফাইদি কাইসা মানে যে চুক্তি যা শুধু আবনো সিমা আসাই ketal jodi te butuh pecanke naruna hambaya pernah abono naruna median bisitu ya jatana sana musunggo public rock bibranto tangdi abo sini andolon ni fosol IPF ini andolon ni fosol sumba beskango manan kang tekasa je bo bin khukti tekasa o sunu je tini BJP te Tripura Motha ni bisinti montri সভা আসুকনা হিনি বজে বিনি খুক্তি ব খুক খেংমানো তুইলে নংতাম সানান মচং হাসতেন লুক আবো বুনে পার্টি নি ডিসিশন নি ব্যাপার আং তো আবো বরং সে দে বরক তো নো কম্প্রোমাইজ নি সাজার গ্রেটার Tipralen সারা হাইয়া বা পিরো কবং মকক সাই দং সং বুনি পার্টি নি কর্ম তুই তো আবো সানান মচং ya আগে আবো বরং সং সে দে বরক যেহেতু নো কম্প্রোমাইজ গ্রেটার Tipralen সারা মানয়া বিধানসভা থাংয়া নি সাকান তে তামতান থাকাইনাই Ang borong no sing sila hapos ng sakay.